Damdamag ni Berto. Programa pakidarunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kari issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akarikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Okay, naimbag pangaldaw, apo nga bibuya iti programa ti Damdamag ni Berto. Kablawan na kayo iti nagasat nga aldaw iti Martes tayo amin na sa bata. 7 apo ti mabilang iti bulan ti Hunyo 2022. Agdadanggay tayo ti rasod ti may isang oras tapno ti kasta. Hindi man yung talantanin na po dito issues, topikos, ken damdamag nga amok nga mga pektar kada tayo itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Ini kan man gagihim kay kabsat na pagsasaritaan tayo diti nangato nga nagngatwan ti presyo digiti produkto a petrolyo. So naipatungpalen nanipo didi alas 12 titeng nga tirabi nagingga ite alas 8 nagsasarunon na po digiti nagduduma nga gasoline station wenno petroleum companies nga nangipatungpal iti adjustment ti presyo digiti nga produkto a petrolyo. Produkto ti petrolyo. Iti gasolina, gagiyem kabsat more than 2 pesos, 250 up to 260. Then iti diesel, 6 pesos, more than 6 pesos. Ti ngatwan na apo ti diesel. So kada gito possible, more than 80 pesos din. Kada gito nagduduma nga estasyon ti gasolina, ti presyo apo ti diesel, gagiyem kabsat kastamit apo iti gasolina. Idikal man, rimwar apo diti di ba napagsasaritaan tayo kung nakada kayo di umuna nga maapektaran ditoy ket ti biyang ti sektor ti transportasyon na digitay ti pagbiag na apo ket digiti agpasada, agbiyahe, vote apo digitay public utility vehicles, kastamit nen digitay freight, digitay agikarga kada nagduduma nga produkto ken sabsabalipay. Agagiyem keng kabsat. So transport sector, mapantayo apo iti biyang digitay public utility vehicles nga isuda ti kangrunaan nga matupar ti anyaman apo nga panakaingato ti presyo digiti produkto ti petrolyo. Idi kalman nang iparwarin apo diti maysa ka digiti dakkel nga grupo digiti agpaspasada especially public utility jeepney dati piston gagayem keng kabsat posible nga mayuswat apo tinindaklan nga tignay protesta wenno transport strike gapoy dito agtultuloy nga panakaingato ti presyo digiti produkto nga petrolyo. Ni Piston President Moody Floranda gagihim kabsat ada dito panangi bagana apo nga ipatungpalda apo ti transport strike gapo pay laeng apo kadto aglinawas linawas nga price adjustment gagiyem keng kabsat sumagmamanon nga bulan ti napalabas. Dati pangta ni Floranda ket naibinggas apo DJ sakit tinakem ken panangilawlawag na nga awanen ti magangansalda awanen mayawid da para iti pamilyada kas agpasada iti lugan gapo pay laeng nga po iti agsasarunon nya panakaingato ti presyo digiti produkto petrolyo kang ronaan na ti diesel. Pagka-transportation nga mina po ket diesel ti kang ronaan nya mausar para kadigitay adda iti biyang ti transportasyon digitay public utility vehicles to include buses gagiyem kay kamsat. Digitay private vehicles adda digitay agusustarapo ti gasolina but uray kadigitay aggatang tilugan tatta kayat da na po nga diesel kadigidi mo na nga aldaw ngem gapo kada ti panag
panaglevelen agkatumbasen na po ti presyo ti gasolina ken kastamet den ti diesel amok nga adu digiti maupay even agricultural machineries gagayem ken kabsat gumatang ka iti makinam nakangingina deti diesel nga para padanom mo water pump gaputa ti kamkamatem nalaklaka idi ti krudo na inot ni diesel ngem timet mang rarit ken ka no diesel di usar mo gagayem ken kabsat DJ spare parts nangingina nga amang ti piyesa na gagayem kabsat aglalo man itan apong dumdum nga ginagbubuya ngi mato apo diti presyo so dati data ti biang ti transport sector kaskasada apo diti transport strike gagayem ken kabsat so ti biang digiti taga gobyerno madanaganda apo ngamin no adda ti mapasamak nga transport strike ken amin tayo gagayem ken kabsat medyo maawatan tayo di sitwasyon di may sa sektor aglalo maapektaran tayo kabsat ken gagayem suno adda tinaindaklan nga strike wenno pa nagsardeng tigil pasada nga kunada iti Tagalog apektado ti publiko, especially apo di kitay dadakkel nga syudad, lalo na po iti Metro Manila. Nga no pa ibagbaga tayo nga halos iso aminan nga tattao ket addalugan nan. Ngem saan? Adu di kitay mangliklik nga mangusar apo iti bukod nga lugan kada gitoy gapu pay laeng kada tingina ti produkto nga petrolyo. So kay ket da di mapan gabang iti bus, agabang iti jeepney pakirmanan ti tricycle gagayem ken kabsat tapnon ti kasta maka save da apo iti kwarta at no nagkuti deta petroleum products apo agkuti amin services to include products nga gatangin tayo deti kada tayo agserbi kada tayo gagayem ken kabsat digitoy apo digitay kang runaan nga agkuti insigida no adda apo ti adjustment aglalo deti kastoy ti kadakkel na nga takaingatwan ti presyo dagitoy nga produkto apo nga kabumbo apo nga agbuybuya gagayem ken kabsat. Okay, so ana ti addang ti gobyerno makikita tayo no anya ti addang ti gobyerno dati tinaindaklan nga transport strike iparwarda diti lugan ti gobyerno to include trucks nga aggapo iti biyang ti armada ti pagilian makikita tayo met iti kabukbukudan tayo nga lugar adda digiti bases apo moderno nga bases nga mangiren-render apo ti libre nga panaglugan libreng sakay kunana di sanguna di ba ngem makaumanay nga ta dagitoy nagagiyem ken kabsat another nga epekto na po kadito industriya apo no saan nya makastrek dagitay mangnamnama kadagiti public utility vehicles kadagiti pagtrabahuan dakkel ti epekto na iti ekonomiya dakkel ti epekto na kadagitay agpupunan dagiti faktorya pangopisinaan ken sabsabalipay gagayem kay kabsat sino nga di let's say restaurant digitay fast food chain nga isu ti kang runaan na papananapo digitay mangan no saan na makastrek dagitay empleyado gapu pay laeng apo iti transport strike kasanot panaguperar ni negosyo gagayem ken kabsat kasanot panaguperar dagitoy nga pagtrabahuan ket saan na makastrek dagitay mapanagtrabaho mapandaman addaman makadanon babaen iti panakausar apo dagitay libre nga pagluganan nga isut pang supsupusup ti gobyerno kadagitoy nga luglugan no kas pagarigan iamangan ta nakurang nga adda iti nasao nga pagtrabahuan nga mabalin nga mangitunda apo iti saan nga full nga operation no di peket maparalisar nga mamimpinsan ti operasyon to include government offices gigiyem kakabsat digiti hospitals kang runaan na pay apo no kas pagarigan saan nga makastrek apo digitay nurses, janitors, midwives kada amin-aminen nga agtrabaho apo kada digitay kakastoy nga pagtrabahuan government offices, private offices maparalisar digitoy
papagayam nga mangitunda iti dakkel nga pukaw digitoy tattao wenno digitoy agpupunan pakairamanan na po digitoy agtrabaho. Okay? So anya po ti agbalin nga reaksyon ti gobyerno idi detoy nga panangikaskasan ti biyang digitoy nga transport organization gagayem ken kabsat ititigil pasada possible Sunday no dito agriro Sunday ti target da po nga mabalin nga agadjust wenno umatidog DJ tigil pasada. May sapay kadigitay kadigitay problema no aglagaw ti publiko adda aramiden dang addang kontra kadigitay taga transportasyon wenno saan digitay taga transportasyon mangiparwar digitay grupo apo even private groups kadigitay lugan kayat nga paralisaren digitay taga transport sector DJ tapno imay parik na iti gobyerno DJ kalikagumda nga kayat da nga paralisaren nga mamimpinsan ti panagbiyahe gagiyim kabsat supawilan da aramiden da banginan da digitay kalkalsada bakalen da digitay luglugan nga mangirender mangited iti serbisyo libre tapno masupusupan DJ kinakurang ti biyang digitay luglugan digiti apo digitay nasken nga mabantayan babaeng ka digiti otoridad wenno digiti agtuturay no mapasamak apo tinasao nga transport strike wenno tigil pasada. Okay, so madamdama pagsasaritaan tayo apo anat tisungbat ti gobyerno iti detoy ngem kabayatan na kablawan tayo digiti agbuybuya kada tayo ni Richard de la Cruz Compuesto ken ni Ana Villagustin di Metro Manila ni Kasinsingko iji Hawaii Onofre Durupan. Okay, my friend, Ray Ortal Villanueva, dita California, Estados Unidos. Thank you very much. Dito Batsko ken Bradko iti SI ni Mr. Danilo Torres. Thank you very much for watching, Bats. Ken ni Mr. Hector Baitek iti Canada, ni Awalen dita Dingras, ni Renalyn Francisco, ni Josephine Gavino, ni Maria Luisa Eusebio ijay Sulsuna. Ken I would like to greet amin nga SIASI members the Confederation of Ilocano Samahang Ilocano Confederation of Ilocano Association Samahang Ilocano na arami da po diti 47th anniversary ti nasaong nga grupo idi Kalman gigiyim ken kamsat so amin na po nga miyembro ti SIASI happy 47th anniversary kadatay amin sa nga pada agsublindo ti programa tayo Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurure digiti agisem kariri daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy ti intay panagdarangay ti programa tayo Damdamag ni Berto gagayim ken kamsat kas nirgite apo ti presyo ti gasolina presyo ti produkto petrolyo nga dagito ket naipatungpalen na po ti adjustment nga kas imunonan nga naipatpadamag itay napalabas nga lawas. Inibiyang ti gobyerno apo gapo iti deti agtultuloy nga panagnato ti presyo digiti produkto a petrolyo adda apela ti biyang ti Malacañang kaditi public utility jeepney drivers ken operators nga saan kuma nga ituloy digitoy ti plano da nga panangisardeng ti panagpasada wenno maisuspenso nationwide jeepney operations gagiyem ken kabsat ti maisardeng kas ko nakita tayen ikaskasa dito aldaw ti Domingo gagayem kay amsat game dito amo no hanlang aldaw ti Domingo baka apektaran na pati Lunes, Martes, Miyerkules depende apo di panagbalegi
tinasaong tigil pasada wenno transport strike wenno tignay protesta. Nagpanawagan na po ti Malacanang kadagiti chopper, kasama tin operators kadagiti jeep nga saan nang ituloy dito nga plano nga panangisardeng wenno saan nya panagpasada gagayem ken kamsat. Dito nga panawagan ket in parwar ni acting presidential spokesperson ken communication secretary Martin Andanar gagayem kamsat babaen ni Maysa nga note gagayem ken kamsat. Ngem itilikudan dating apela ti gobyerno, gagayem, in pasigurado ni Andanar nga aramiden ti gobyerno ti amin nga kabalinan na tapnon ti kasta agandar gagayem kabsat digiti luglugan ken kastameten maliklikan matelay man laeng nga po deti na nga dakes unay nga epekto ti panagnato ti presyo digiti produkto nga petrolyo gapu pay laeng nga po iti kinakurang ti supply iti global oil market gagayem ken kabsat nayon na pay nga agtultuloy met ti panangikarkarigatan ti gobyerno iti panaka i-roll out digiti fuel subsidy babaen ti Department of Transportation kadagitay beneficiaryo gagayem ken kamsat. In fairness met nga minapoy ti biyang ti gobyerno apo ada nasursurok kanong sa gasot 80,000 nga public utility vehicle operators digiti nekan iti fuel subsidy nang rugi apo iti Hunyo 1 iti deti nga tawen babaen ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board kas nayon apo iti rakurak ni Andanar. Ngem diyo kadi malagip nga adu apo digitay nagbalbalin nga nagbalbalin nga reklamo digiti adda iti biyang ti transport sector to include fishermen no di kagriro ore digitay mangalap nga agus usar kadigitay bangka de motor na ikandamit apo iti fuel subsidy babaen iti gobyerno way back months ago gagayem kabsat gapo iti agtultuloy nga panagnato ti presyo digiti produkto a petrolyo kas nadakamat ko iti kalman adu digiti nakasarsarita tayon nga adda iti bineg ti panagkalap nga masulit da pa ket din mabuteng da nga sumalog saan nya ti kabuteng da apo ket digiti dadakkel a daluyon saan nya ti kabuteng da ket digiti pannakaranada kadigiti foreign vessels nga agkalkalap kadigiti masakupan nga baybay digiti coastal towns iti probinsyate nga Ilocos Norte. Ti kabuteng da gagayem kay kabsat deti nangina nga presyo digiti produkto a petrolyo ngamin 2,000 more or less or adupay ngem 2,000 di round trip deti bangka ket no awam makalapam di napamukasla napamula in tapwak deti kwartamon di baybay nga di mon mapasubli gagayem kay kabsat. Inayon tay payditan apo nga mabalin niya kalaban digiti mangalap ti panyempo. Ada digiti time nga saan nga sumalog gaputa na dawel ipuspustam ti biag mo gagayem ken kabsat isu nga ada siguro dakkel man na po ti epekto na kadakwada detoy no pay adda deto nga aramiden ti biyang ti gobyerno nga panangipapaay kadakwada iti subsidiya wenno tulong para iti usarenda apo nga usarenda nga kantidad nga igatang apo wenno panakaipaay kadakwada dagitoy nga nasaong wenno ditoy gasolina ti transport group kas kuno kita tayo dito piston gagayem kabsat pinagkaisang samahan ng chopper at operator nationwide yung piston gagayem kay kabsat in palgak ti opisyal gagayem nga kaadwan kadigiti nga public utility jeepney drivers ket kumitkita dalaengen ti 3 gasot a pisos ti kada aldaw di aket ti hanpay nga naipangato ti presyo digiti produkto a petrolyo ket saan niya makaumanay tinasao nga kantidad nga mapasadaan wenno maneto da or masweldo da kadaytoy pagpapayad da po di 300 pesos a day tapno agbiag da gagayem ken kaabsat nga nasaliwanwan wenno saan nga marigatan apo nga kabombo isu nga deti ti maysa kadagiti problema
iti biyang apo diti transportation sector nakurang diti mapasadada. Even tricycle drivers diti Lawag City, gagayem keng kabsat, dakkel apo iti agbalbalin nga anil ilda gapo pala ang iti nangato unayan nga presyo ti gasolina para kadili motorsikluda lalo kadwan na tatan premium gasoline ti uso sa renda that is more than 80 pesos di 84 to 83 to 84 pesos itan after that nasao nga pan nakaingato apo ti presyo digitoy nga produkto gagayem ken kabsat so nga dakkel apo ti epektuna itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo digitoy gagayem ken kabsat dapat nga maikan apo ti atensyon babenti gobyerno sana makaumanay apo digitay deti apela ni Martin Andanar deti acting presidential spokesperson babenti Duterte administration nga agpakaasi ka kaditi aditi biyang ti transportasyon tapnon ti kasta saan da nga ituloy DJ DJ transport strike gagayem kay kabsat saan niya makaumanay masapol nga adda iti permanent solution not a temporary or a band-aid solution iti daytoy nga mapaspasamak but in fairness tapnog balintay nga balanse gagayem kay kabsat saan met nga tila pagilyantay nga Pilipinas ti ayan ti problema ti nangatong ti gobyerno. Digiti viewers tayo idikalman from the US, from Canada, gagayem kay kabsat, ure isuda, mariknada, ti ngaton apo ti presyo digiti produkto a petrolyo. Basit ti supply, gagayem kay kabsat, ti petrolyo, gagayem kay kabsat, iti pagilyantay nga Pilipinas, apo nga dito yung rason no apay nga medyo naginan maamutemet di law of supply and demand. Yung law of supply and demand nangato ti demand gigiyem kay kabsat nababati supply especially some part ti sumagmano nga paset ti lubong di nasyon ti nagduduma nga paset ti lubong adda digiti nakangat-ngato apo ti demand na gaputa summertime, gagayim keng kabsat or anyaman nga mangitunda iti panagnato ti panakaramat or demand iti biyang ti produkto nga petrolyo gagayim ken kabsat dahito iti maysa wenno kang runaan nga rason and at the same time dati mapaspasama kapo ijay Ukraine di panangraot apo ti Ukraine iti wenno panangraot ti Russia iti Ukraine gagayim ken kabsat aglalo tata adadaman na po nga inigatan ti Russia detoy nagbalin na po nga panaggaraot da po ijay Ukraine nangi parukna at daman na po iti missile iti biyang ti Ukraine numalagi piyo adati pangtaa po ni Vladimir Putin iti napalpalabas nga itultuloy na po wenno adadapay nga rauten na wenno gubaten na ti Ukraine gagayem ken kabsat no ipatulod ti Amerika digitay missile gagayem ken kabsat iti Ukraine tapno depensaan na iti nasyon tinasao nga nasyon na di bagbagina ti Ukraine so tata di ket nang piting manen na po kani Vladimir Putin gigiyem kay kabsat ket nang ipatayab daman na po kaditay fighter jets ti Russia fighter jets ti Russia iti Black Sea kastamet ni di Caspian Sea idintong aktibo met di coastal missile system system da ijay Crimea tinarget apo ti Russia deti maysa nga lugar Sloviansk gagiyem kabsat nga nagbalin apo nga naiget nga tinaramid nga panagdepensa ti Ukraine iti nasao nga lugar gagayem so ti ekspektaren tayo pagka lumukay ti sitwasyon iti nagbetan ti Ukraine ken kastameten ti Russia medyo maalay-ayan ti nasao nga pasama kun epekto dayto nga gubat iti nagduduma paset lubong especially apo iti biyang digiti produkto nga petrolyo gagayem ken kabsat so DJ apo ti maysa kadigitay ekspektaren tayo mang palukay or mabalin nga
mangisubli iti mas nabababa nga presyo di produkto a petrolyo numalpas dito nga problema po iti nagbetan ti Ukraine ken kastameten iti Russia or dito panang big ti Russia iti Ukraine. Ti kunakon napiting apo ni Vladimir Putin ti presidente ti Russia kadeti pa nagbalin na rakurak ni US President Joe Biden. Napnon di kasta, ikan ni Joe Biden, ikan ni Amerika, ti missile ni Ukraine, tapno ada pang depensa na iti bagina against Russia. Ya? No malagipyo, tinangrugyan, deti nga gubat, 101 days itan, 100 days iti kalman, deti nga panang big, ti Russia kini Ukraine, deti kalikagom apo ti Ukraine nga makipagkaming apo iti North Atlantic Treaty Organization. Deti NATO, gagiyim ken kaabsat. Nga saan niya kayat nuwen ken mabalin ni Russia nga maaramid detoy iti Ukraine. Ti Ukraine dati nga teritoryo apo ti USSR, deti Union Soviet. Gagiyim ken kaabsat. Ket detoy ti maysa nga dagiti kangruna na rason no apay nga ginubat ti Russia ni Ukraine gapu iti saan na nga pananganamong kadeti kalikagom ti Ukraine nga makipagkameng iti North Atlantic Treaty Organization. Nga detoy nga adang ti Ukraine ibilang digiti Ruso kang runan na ken ni Putin nga pabor detoy iti biyang ti Estados Unidos. Gagayim ken kaabsat. DJ ti kayat niya leplepan wenno saan nga kayat ni Vladimir Putin ti pagilya na Russia nga maaramid iti dati nga teritoryo na no pay deti ket simminan iti Union Soviet gagayem ken kaabsat. So DJ apo ti kang runaan nga rason no apay nga nangrugi deti gubat wenno rinaot ni ti Russian forces ti biyang ti Ukraine. Gagayem ken kaabsat. Okay? Kasama na po, itultuloy tayo. Pagsasaritaan tayo tumit. Kumusta nga minen? Daytoy nabayagin na kalikagom ti sumagmamano nga maikaten digiti may patpataw abwis kadigiti produkto a petrolyo tapnon ti kasta lumaka tinaso nga produkto ket mapalagaanan tayo nga Filipino. Kumusta dito yan gagiyim kay kaabsat? Saan kadipay nga nakuti tirik na digiti agtuturay tayo kang ronan na ni Presidente Rodrigo Duterte tapno ipatungpal na apo ti panakaikat digiti buwis adut buwis apo ti biyang digiti produkto a petrolyo. Ti panagsubli tayo pagsasaritaan tayo dita gagiyim kay kaabsat ngem kablaon tayo apo digiti viewers tayo ni Josephine Gabino, gagiyem kamsat ni Marisa si Roma, EJ Eva Bitsaway, ni Eloisa Guerrero, ni Ma'am Elis Tamayo, ni Winnie Rumbawa, Wayne Rumbawa, dita Estados Unidos, ni Mr. Juan Mariano, dita Solsona, Ilocos Norte, ni Roldan Loy, ni Pastor Arvin Palaganas. Maraming salamat po, Pastor, ken kastameten ni Dema Paulino Agustin. Agsublindo ti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan,
Primark Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Brixton Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangeg ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibuk agrik ng angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka ti nalalawa nga cottages nga adan pa ti video okay pagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, Masarakan ti Barangay number 37, Calayab-Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Damdamag ni Berto. Itutuloy tayo po, dito narugyan tayong issue. When pagsasaritaan, may panggabi po iti presyo di produkto a petrolyo. Idi pa'y maudi nga paset ti tawen 2021 before nga immentra tayo po ti tawen 2022 or before ti pandemya. Adan di tayo nagbalin nga singasing kaputa medyo ano din. Marikrik na tayo na po ti nangato when pa nagngato ti produkto ti presyo dito nga produkto. But saan lang nga po nga kadagidi nga tawtawen na but ure kadagidi mo na tawen ado na po iti nagngatwan ti presyo dito nga produkto. So digitay mga adal idi apo ti sitwasyon tayo dito'y pagilya na Pilipinas adda DJ nagbalin nga nga nuwen ken mabalin maikat digitay buwis nga maipatpataw apo iti produkto ti petrolyo gagayem ken kaabsat maikat apo ditay excise tax, value added tax gagayem nga maipatpataw ngamin amuyo kadi nga ti gobyerno isumit laeng apo ti mangipang pangato iti biyang ti presyo digitoy nga produkto petrolyo gagiyem kabsat nga dito ket kunapay digiti expert ket no saan nga maliklikan wenno saan nga maliplipan wenno agtultuloy ti pannakaingato ti presyo digitoy nga produkto ket mabali na daytoy ti mangpatay iti ekonomiya ti pagilyan tay nga Pilipinas gagiyem ken kabsat. No agtultuloy nga maingato ti digitoy nga produkto ti petrolyo second ka digitay analysis digitay ekonomista gagayem ken kabsat adu nga tao ti maapektaran ngumato ti presyo digiti produkto to include services ket makisayan dete bilang ti tao gagayem ken kabsat nga kabalinan na agatangen ti umiso makaumanay nga agserbi ken kuana at dimet ngumato ti ganaren bumasit pa especially ti biyang diti taga transport sector apo nga kabombo di ba. Tunada di 300 pesos ngayon aldaw nga kita daket saanin nga umanay gagiyem di tala mapamakiraep kada mapan makitrabaho di pagtatalunan na di na pay ket talugasot nga sweldon. How much more kadeta 6 to 6 when no more than 6 o'clock ingana ti when no more than 12 hours nga panagpasadam gagiyem kabsat santo kasjay lang iti mayawid mo nga para ita pamilyam DJ 300 pesos ng ibagbaga digito taga piston gagayem ken kabsat so ana ti addang gagayem kabsat adda ka din maipatpata wenno maon inaw nga measure manipod dapat ti kongreso wenno agbalin nga order ti presidente tapnon ti kasta apo ket maikat digitoy nga maipatpataw nga buwis
kadagiti produkto nga petrolyo. Especially Presidente Rodrigo Duterte. I-expectar tayo kadi nga dapel aramidan niya adang ni Duterte no pay nakurkurangin na po anat mabilang tatan 7. So adala 23 days ni Duterte nga nakatugaw kas presidente iti pagilyan tayo nga Pilipinas gagayem ken kamsat. So adda nga tapay maaramidan na or expectarin tayo kadipay nga agaramid ti adang, especially dito pan nakaikat dito excise tax ken VAT, value added tax ti biyang ti produkto petrolyo. Gigayem ken kabsat amuyo ti kada litro apo ti diesel ti maipatpataw nga excise tax gigayem kabsat ket 6 pesos gigayem ken kabsat. Excise tax 10 pesos iti gasolina. Then we have 5 pesos iti kada litro ti gasolina ay kerosene. So dito presyo na nga 80 plus, gagayem kabsat 82, 83, 84, ganyan ano may kad 6 pesos dakkel apo nga mang palukay gagayem adupay apo ti buwis nga naamuan tayo no gasolina ti pagsasaritaan digiti petroleum products. Di ba, ada digiti processing plant digiti nagduduma nga petroleum companies. We have one in Ilocos Norte, Itacurimao, gagayem kabsat ita nga maproseso, ita nga matimpla digiti premium diesel, gagayem kabsat unleaded po. Base apo kaditi naalala yung informasyon kaditi agtagikwa apo kaditi gasoline stations gagayem ken kabsat. Or agang angkat kaditi mother oil companies gagayem kabsat no sumrek digiti raw materials nga maaramid nga petroleum products adda buwisnan gagayem kabsat mabwisanen from abroad umay kaditi processing plant apo digiti oil companies adda buwisnan into no na proseso ni gasolina, ni petroleum products, ket may ruwar iti merkado or iti istasyon adda manen buwisnan. Then, nilayon mo apo, data excise tax, gagayem kayang kabsat, nga 6 pesos ti kada litro iti biyang ti diesel, 10 pesos apo dita gasolina, 5 nga pesos iti kerosene. Include mo pa ditan, di 11 value added tax, 12% value added tax gagayem kabsat. Apo nga kabombo. Ay so nga masuspend apo ti excise tax ken ti VAT mabalin niya ag-decrease apo ti presyo digitoy nga produkto. Gagayem ken kamsat. So i-minus mo di diyan 6 pesos den digitoy pay taxes no iproseso ti pan nakaaramid digiti nagduduma nga petroleum products gigayem kay kamsat DJ apo ti maysa kaditi kalikagom but kasla awan tiniuray maysa gagayem kay kamsat kaditi agtuturay tayo to include ti ehekutibo ti executive ni apo Presidente Duterte nga mangipaay iti sungbat kaditi apo nga kalikagom dagiti mayat nga wenumang pabor nga maikat kuma dagitoy nga pagbuisan or buwis para kaditoy nga nasao nga produkto. Tapnon ti kasta gagayem kay kabsat mapalag-anan ti publiko. Mapalag-anan na. Ngamin, medyo parang papasok ka or lulusot ka iti abot ti dagom nga kunada gagayem kay kabsat no sikat ti mangiproponer iti dijay. Ngamin, no addan apo DJ addan apo DJ kasjay makwentan apo digiti ekonomista ti gobyerno no kasano ti kadakkel ti pukaw ti gobyerno nga buwis nga digitoy ket maaramat ka digiti programa apo ti gobyerno agpukaw tayo ti kastoy ti kadakkel na no ikatentay wenno tinlayen tayo dito nga buwis isardeng tayo isuspenso tayo ti panakaimplementar na malagi piyo po dito barangay eleksyon. Dito barangay eleksyon may isa ka dagiti may isa ka dagiti rason nga posible nga ground iti saan na pa nakaituloy ti barangay eleksyon into no Disyembre ket isu di jay nakwentadan iti almost 18 billion nga gastusen ti gobyerno ket no awan eleksyon agbalin niya pundo ti gobyerno di 18 billion
nga mabalin kano nga mangtulong or mangi pursigi pa'y kadagitay maaramid apo nga programa tapno makarecover tayo iti nagbalin nga epekto ti pandemya dito'y COVID gigiyem keng kamsat. So yun yung yun DJ ti problema no adda digiti kayat ti tao ayat kayat digiti agtuturay nga maamendaran especially ti pagbuisan umon-una nga rumwar DJ computation no mano apo ti pukaw ti gobyerno no saanen when no masuspende ti pan nakakolekta data nga buwis. Nga DJ ti makwenta da saan da nga makwenta no kasano nga mapalag-anan ti tao apo kanayjay pan nakaikat pay laeng temporarily DJ nga nasao nga buwis nga mang pangpangato iti presyo or serbisyo. Kasi not only products gigiyem kay kamsat yung mga use tax yung use na ko na tayo kita mausar tayo maano tayo serbisyo to include products yun yung mga use tax iba yung income tax gagayem kay kamsat. So samot sari nga kunada po agsusukot buwis mga ganon gagayem kay kamsat so awan tiniuray maysa nga agkiriing nga adda iti beneg ti gobyerno tapnon ti kasta maipatungpal dito apo nga panakaikat pay laeng dito nga buwis kada dito nga produkto tapnon mapalag-anan ti publiko gagayem ken kamsat. So nga saan tay nga mauray apo no anya iti agbalina nga sungbat apo ti gobyerno especially ti biyang ti ekutibo ni Presidente Rodrigo Duterte no kayat na wenno saan dagitoy nga proposal idipay taptapog tayo apo ti tawen 2022 addan apo detoy nga proposal gagayem kay kaabsata nga nuwen ken mabalin maikat pay laeng apo dagitoy nga maikat pay laeng apo dagitoy nga na buwis tapnon ti kasta lumag-an ti presyo ket mapalag-anan ti publiko. Apo nga kabumboy. So nga siguro may sa dito kada didakkel nga sangwen ti barong administrasyon menno tinabutusan na presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Dito presyo ti langis rumigriga ta panagbiag. Gagayem keng kamsat. Kung sa bagay, yun yung mga niya kung pagbalin na 20 pesos ba? 20 pesos kano ti kada kilo apo ti bagas. Adamit ti positive nga sungbat dagiti apo nga adda iti biyang ti gobyerno especially ti Department of Agriculture gigiyem kay kamsat nga mabalin nga maipatungpal dayjay nga presyo apo digitay digiti produkto iti agrikultura especially bagas ang hanpay nga konkreto DJ panangibagada gagiyem kay kamsat no ana digiti pagibasanan nga maipatungpal DJ apo nga kalikagom tinabutusan nga presidente ti Pagiliante nga Pilipinas Bongbong Marcos. So dakkel apo ti dakkel ti agbalin nga epektuna or agbalin nga atensyon manipod apo ti agtugaw nga presidente ti Pagiliante nga Pilipinas ti sitwasyon ti panagbiag gagayem kay kamsat aglalalo adereti kay parparwar apo ti social weather station gagayem kamsat nga ti bilang apo dagitay mabisbisinan iti Pagiliante nga Pilipinas ngimmato base dito apo iti biyang ti social weather station survey nga inyuswat da po iti napalpalabas. Pagsasaritaan tayo ditoy, kalpasan ni gito'y nga pakamo, manipo diti technical studio. Dagiti ka iliwa po tayo when numakan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida digiti sumaganad, kasti top silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada.
Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yamakan iti Steps Food Hub. Masarakan ti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo tinaanos ngagtagikwa Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap araw man o gabi. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy. Ti programa tayo damdamag ni Berto gaging kapsat at ano para pulo kadupat nga minutos kalpasan ti oras tayo alas 12. Thank you very much sa panagbibuyan ni Irene Corpus, ni Angelo Marco, ni Sherry Andagan, ni Ebs Ruiz, ni Manong Chudolpo Mariano dito sa Sulsuna, ken kasamit din ni John Lester K. Yangat. Iti Bombo Radio. So, thank you very much. Iti panagbibuya yo. Iti programa tayo damdamag ni Berto. Okay. Gabuha po ka dito yung rigrigat nga paspasarin na po dito Filipino. Paspasarin tayo po. Ada dito na yuswat apo nga survey. Babaen ti social weather station no da duma. Ada dito di mamati iti survey. Ngem no da dumamet very napintek apo dito pagibasaran na kada kita survey gagiyem kamsat especially no election kada daamin namin di kita kakandidato no election iso dapat ipang mangpayuswat ti survey di kita namet da duma agpa-survey da tapnon ni kasta maiangat da pabor kada kwada di rumor nga resulta ti survey already pay na adam may mga ganun gagiyem kay kamsat ngem depende apo di survey firm nga agyuswat gagiyem kamsat kasi pagka survey kung kunam ti survey di bukod mo nga institusyon di bukod mo nga produkto di bukod mo nga grupo nga dakay metla ti paggapan ti surveyor so saan nga neutral gagiyem kay kamsat di mapasamak nga pa nag-survey so kung minsan ada di kita agkat-katawa agil-elek iti resulta ti survey. Nga mamutay metenapo ti social weather station gigiyem keng kabsat adon di kita imparwar na nga resulta ti survey gigiyem keng kabsat nga adda na pintek nga pagibasaran nga tama po yung mga di kita iparparwar da nga resulta ti survey itita ti sinorvey da di kita mabisbisinan nga Pilipino gagiyem keng kabsat ngimmato kano apo ti bilang digiti pamilya nga Pilipino nga digitoy ket mabisbisinan base apo kaditin parwar ti social weather station nga resulta survey na gagiyem kay kabsat sumada gagiyem kabsat 3.1 million nga pamilya digiti Filipinos wenno kay batugan ti 12.2% ti makapaspasar iti panagbisin gagiyem kay kabsat iti napalabasen nga 3 a bulan para kanyak kumbinsido kasi no kitain nyo gagiyem ken kabsat idi medyo lumukay iti sitwasyon tayo iti pandemya iti COVID-19 adda idin digiti eksperto manipod iti biyang ti ekonomiya nga mangibagbaga nga saan tayo pailaeng nga kalmado, saan tayo pailaeng ibilang nga gaputa bimasit, ikaso, bimasit, di naapektaran, ket awanin epekto,
ti COVID-19 kada tayo, gagayem kabsat. Maybe 5 or 5 years or more. Gagayem kabsat nga marikna tayo ti epekto detoy nga nasao nga dim malapos kada tayo nga peste wenno sakit. Jadi COVID-19 gagayem ken kabsat. Isu nga saan tepe lang diti makalapsot ami minsan. So adati mabalin na pagibasaran wenno kinagpaysuna digidi nga prediksyon sa nga kaditi sumarsarano 5 aging ganat na sursurok pay nga tawen ket marikna tayo ti epekto apo wenno dakes nga epekto itinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo detoy dim malapos tayo kada tayo nga COVID-19 detoy pandemya. Okay, balik ka sublianan tayo dito survey manipo dapo iti social weather station. Tinayuswat nga survey apo nayuswat iti Abril 19 nagpatingga iti 27. So that is 8 days nga pa nag-survey. Nangato iti bulan ti Disyembre tawen 2021 nga addaan iti 11.8%. That is 2021 yun yung gutom digiti marigrigatan mabisinan gagiyem ken kamsat participar ditoy apo ti face-to-face interviews ti 1,440 adult wenno nataengan para iti Luzon, Metro Manila, Visayas ken ti Mindanao. Mapaspasaran tinangato nga bilang di mabisbisinan Metro Manila isu datian ti kangatuan nangato apo ti bilang diti agbisbisin Metro Manila, simaruno dita ti Mindanao, kastameten ti Luzon, ken maudi apo iti biang ti Visayas gagayem ken kabsat DJ apo ti rumwar iti survey apo nga kabumbo. So ngimmato iti bilang apo digiti Pilipinos nga mabisbisinan gagayem ken kabsat. So degdegan pay detan deti epekton tumanen apo ti biang ti nangato nga presyo dagiti produkto petrolyo. Gagayem ken kabsat kasi pailaeng implementar pala nga po digito nga oil companies kadeti adjustment dakkel adjustment more than 2 pesos ken more than 6 pesos gagayem ken kabsat iti presyo digiti produkto petrolyo. Sa balipay nga mabalin nga mangitunda iti panagbisin wenno panagrigat tayo nga Filipino gagayem kabsat amo iti inflation gagayem inflation rate apo nga kabumbo nangato kano apo ti inflation rate iti bulan ti Mayo imabot apo ti inflation rate iti 5.4 dito ikatsegon iti Philippine Statistics Authority wenno PSA gagayem ken kabsat adadang malisto apo ti panagngato ti presyo ngamin digiti produkto petrolyo pagka inflation nga kuno tayo apo digiti pag sasaritaan tayo DJ purchasing power purchasing power ti piso diti kwarta tayo digiti makuna nga inflation gigiyem kay kamsat inflation rate kasano ti kapateg kasano ti ka balor DJ kwarta tayo nga maigatang idi kalman na pagsasaritaan tayo diti may sa abukel nga pandesal 2 pesos di diyan dati 10 centavos idubingak 10 centavos gigiyem kamsat from 10 centavos up to now, naging 2 pesos. Ayun. So, DJ, makitam, nga DJ, purchasing power, gagayem kabsat, inflation, nangato, gagayem kabsat. So, bimaba, DJ, purchasing power, ti piso. Gagayem ken kabsat. DJ, kahit nga ipasimudaag, ti kasi, DJ, ngumat nga ito nga presyo, DJ, produkto, serbisyo, nga basit, mangpakpakapsot iti balor deti kwarta tayo. Sa nga ti makuna apo nga mangibabat ti balor ti kwarta tayo ket gaputa deti dati nga 20 pesos nga bill nga itatang pinagbalinda nga coins adati agkuna ket ngamin awanen balor ti kwarta tayo parang tama rin gigiyem kalsat but adati official nga paka-kwentaan na po digi purchasing power ti kwarta tayo gagiyem kabsat nga agsanek apo iti resulta ti inflation.
gagayem ken kabsat. Inflation rate nga kuna digiti ekonomista gagayem ken kabsat. Saan nga gaputa diti kwartam ket nagbali from bill gagayem kabsat from papel nagbali na sinsilyo or barya saan gagayem kabsat ti official nga pagibasaran DJ purchasing power didi gatag diti kwartam na kwarta tayo nga maigatang iti anyaman niya produkto to include services. Gigayem kamsat. Yan po yung inflation. DJ ti makunaa po nga purchasing power iti currency when kwarta tayo dito pagilian nga Pilipinas. So yung inflation na ngimato apo iti bulan ti Mayo gigayem kamsat. Nga siguna po iti National Statistician and Civil Registrar General nga ni Dennis Mapa nakairehistro ti pagilian tayo nga Pilipinas iti 5.4% inflation. Banag nga nangat-ngato detoy ngemi di bulan ti Abril nga 4.9% laeng gagayem kamsat. So from 4.9 nagbalin niya 5.4. Mabalin ko na yo, medyo angat lang, But no ti pagsasaritaan dito gagayem kay kabsat ket purchasing power inflation 1% or 0.1% dakkelen apo iti epekto na gagayem kay kabsat iti naldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Especially dati iti kasto nga sitwasyon saan tayo met nga roda po nga makapastrek iti dakdakkel no diket bumababa bumababa gagayem kay kabsat gaputa DJ nga rod, di ba ti pamati DJ buwis, gagayim kayong kamsat, tagtuloy pa nagnato di presyo, di produkto petrolyo, mabalin nga papatayin na ti ekonomiya. Pag biyag tayo, nga Pilipino, gagayim kamsat, sumursurot din ang apo DJ purchasing power, ti kwarta tayo, gagayim kayong kamsat. Mas napaspaspas, iti pa nagnato, di kita kang runa na magatgatang, gagayim kamsat nga deti ket umababutin iti 4.1% iti bulan iti Mayo 2021 iti Mayo 2021 4.1% gigiyem kamsat kumpara kada ito na iparwartat nga resulta apo nga 5.4% gigiyem keng kamsat from May last year aging gana iti bulan ti Abril from 4.1 nagbalin niya 4.9 O, DJ, panunutin nyo. So, from 4.9 April last year to April this year, gagayem keng kabsat, napantayo apo iti bulan ti Mayo, napantayo iti 5.4%. So, DJ, inflation from April 2021 to April 2022, halos basit lang naging krisan na. No ikomperam apo iti agarop makabulan laeng nga inflation rate gayem from 4.9 nagbalin niya 5.4. Para nalawag iti May 2021 the inflation rate is 4.1 gagayem kabsat May 2021 nagpatingga deta apo iti 4.9 ngimato gagayem kay kabsat from 4.1 nagbalin niya 4.9 so that is 0.8% tinakaingatwan na. That is almost 1 year or more than 1 year. Gigiyem ka or less than 1 year. Gigiyem. But from April 2022 to May 2022, imabot tayo apo iti 5.4 nga inflation rate. Gigiyem kayong kabsat. Didi apo tinakakwentaan, tinagngatuan, ti magatgatang, nagbabaan, ti purchasing power, ti piso from April 2022 to May 2022. Gagayem kayong kaamsat. May bilang nga po kadagitay mabalin nga nang itunda iti dakkel nga inflation rate isu apo digiti sumaghanad. Panagnato digiti alcoholic beverages. So digiti gininom. Kastameten iti biyang ti sigarilyo, tabako 6.8%. Digiti arwaten ken footwear 2.1%. Recreation, sports, and culture, 1.7%. Pakairamanan and the personal care, miscellaneous goods, and services, iti 2.5%. Gigiyem keng kamsat. Ti rehiyon ti Cordillera, base apo karatingin parwarti, National Statistics Authority, ti kang runaan, nga rehiyon, iti Ruarte, Metro Manila, nga addaan ti kapapardasan,
nga inflation rate gagayem kabsat nga mabot ti 6.9%. Idinto nga ti BARMM ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao adaan detoy iti babagalan na saan nga napaspas nga panagnato abo ti presyo di kitay magatyatang nga umababot dalay nga po iti 2.4%. Saan niya nairaman dito yung region tayo agagiyem keng kabsat. Kaalistuan na po nga ngimato ti presyo di kitay magatgatang bang autonomous region in Muslim Mindanao. Ti inayadan iti panagnato ti presyo di kitay magatgatang is detoy Cordillera gagayem keng kamsat 6.9 ijay BARM gagayem kamsat adami da po iti ti Cordillera gaya po ti umuno na iti region ti Ruarte Metro Manila nga kapardasan nga ngimato 6.9 but BARM Autonomous Region in Muslim Mindanao gagayem keng kamsat 2.4 nabababa di kitay magatyata nga po to include services ijay Autonomous Region in Muslim Mindanao gagayem ken kakabsat. Okay, dito nga rin na po nga intay agpipinakada iti programa tayo Damdamag ni Berto. Awisan na kayo para into bigat intay panen panagkakadwa para intay panang diskutir intay panang sisinukat ti kapampanunutan kadag duma nga issues kayan tupikos nga dito po kita muming makalawlawag kada kayo kang runaan na po iti panakaapektar tinaldaw-aldaw nga panagbiag tayo. Dahil iti bagayam yun ni Robert De La Cruz kinduwa kiti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin ti nagasat nga pangaldaw ti Martes tayo amin asa nga pada. Damdamag ni Berto, programa pakidarunan ilipas kasama kinibugod tayo alubar idintero paginian ken ulay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak diri sumbat diri agtuturay kari issues ken kalikagom diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar agtimek tayo kakailan tapno maamuan ti publiko ti husto a kalikagom tayo awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko adumanon kariri maseknan. Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday,
ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi, tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama, namnama asubad ni napait anapalabas, ket may buwang de isem ken garakgak, kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat, ti napalabas. Baling ako mablaw kami papagayam, iti programa tayo tinapalabas. Awisin na kayong kadanggay mi, iti nasursurukpay ng may isang oras, para itinte pa nang ituloy, nga mangibasa kada ito'y surat. Nga na kay palaunan, ti pakasaritaan ti biag, ni pagayam tayo revelita. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz, nga mga kadanggayo, no, mangawis ka na kayo. Tapno pagdadanggayan tayo, nga ibasa dito'y surat ni Revelita. Iti technical control kadwa tayo ni Maki Paulino Agustin. Kasangwanan niya interugyan nga ibasa dito'y surat, when ituloy nga ibasa dito'y surat ni pagayam tayo Revelita, pagyamanan tayo di kinayat ng sponsors iti programa tayo tinapalabas. Thank you very much iti Kalawagan Belisario Farm, iti Baris Besding Rasilocos Norte, matmatunan, Mr. Dado Belisario, kay ni Ma'am Jeanette Belisario. Kastameten, thank you very much kay ka Ma'am Elis Tamayo, iti barangay number 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you pa kay ni Ma'am Erlinda Ferminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Ni Hazel de la Cruz Alonzo, manipo na po iti Las Vegas, Nevada. Thank you very much. Kastapay kay ni Carmela Walker, iti San Diego, California. Thank you very much. Ni Miss B Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Just Agnina. Kastapay ni Ami Ancheta, iti Stockton, California. Thank you. Ni Mr. Jewel Centillas, agnanay din iti Maui, Hawaii. Maraming salamat. Da Chris ken ni Marisa si Roma, iti Iba Beach, Hawaii. Kastamet din pagyamanan tayo ti Metro North Insurance and Surety Agency, para kaditi non-life insurance, gigiyim ken kamsat nga kasapulan nyo, kas ti comprehensive ken TPL. Ken amin nga kasapulan nyo para ti government projects. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency, nga masarakan iti Cityland Tower 2, Malate, Manila, babaeng ken ni Miss Dory de la Cruz. CLJ Store, iti Barangay 22, Katuging, San Nicolas, Ilocos Norte, along Batak Road. Thank you very much kada Mr. Jaime Perdonio, kay ni Mrs. Celia Perdonio. Thank you very much pa kay ni Barangay Chairman Juji Jimenez, iti Poblacion, Burgos, Ilocos Norte. Kaya na pagyamanan tayo ni Mr. Loreto Tamayo, nga agnanay di Waipahu, Hawaii. Kastameten nga thank you very much kay ni Mili Esperito, manipo diti Iba Beach, Hawaii. Adun diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day natindas na lechon manok dito sa Kingalitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng Kingalitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crispy Kingalitos Yempo, ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaid ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamit ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kaya't yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin tinalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukuha kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Dagiti ka iliwa putahe wenno makan, intay amin ramanan, ijay Steps Food Hub, iserbida dagiti sumaganad, kasti tap silog, pork silog, long silog, bang silog, hot silog, two silog, spam silog, combo meat to meat, sizzling sisig, sizzling hotdog, sizzling pork, sizzling bangus, kastapay di sabsabali, alutong bahay, pakaramanan, tinaimas nga special, empanada. Naanad ken nadalus ti panakaisagana digito yung makan iti Steps Food Hub, masarakan ti barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, sangi iti Rangtay. Steps Food Hub, sindadaan ngagserbi kada kayo, tinaanos ngagtagikwa, Aileen Akub. Steps Food Hub, binabalik-balikan ang sarap, araw man o gabi. Surat ni pagayam tayo Revelita. Kablawan tayo digiti viewers tayo ni Rickmar de la Cruz, ni Rudy Corpus Jr. Good afternoon, Chukoy. Thank you very much. Ni Richard Compuesto, ni Ronel De Vera. Kastamit din ni Charles Noemi Galisinao dita Bacara, Ilocos Norte. Good afternoon. Karakay amin na po dita Bacara, Ilocos Norte. Ni Amado Villa ken ni Maricon Ventura. Thank you very much ken dikitimunan nga kinablawan tayo nga viewers tayo. Iti nagduduma nga paset ti pagilian tayo nga Pilipinas wenno nagduduma nga paset ti lubong gagayem ken kaamsat ya. At dinaro din ngente ituloy nga ibasa ditoy surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag kenayat ni pagayam tayo Revelita. Naragsak kami manong Robert nga upat. Nga nagtutulag para iti selebrasyon ti birthday ti best friend ko nga ni Blessy. Kas pa nang ilawlawag na mapang kami ti maysa nga resort EJ Ilocos Sur. Nga ditoy nga nakareserban digiti usarin mi a kwarto. Naragsak met ti kayanayat ko nga ni Lowy.
ka makapasyar. Makalawas laingin when nakurkurang idi ti orayan mi tapnon agturong kami ni tinasao nga lugar para iti birthday celebration ni Blessy. Jak may ladawan met tiragsak ko nga mga uray iti naituding aldaw. Ngamin makadwak ti kaya nayat ko nga ni Lowy. Wen manong, naragsak ka pa ng ururay, iti nagaraari kanyak karitingal aldaw. Saan kumiten nga inuray nga umayagpakada ni Blessy? Kenililang ko. Siya ko niya mismo ti nangilawlawag king kuana. Lelang, ito numay nga lawas ket mapanak to jay Ilocosur. Ngamin ket birthday di best friend ko malagip mo di umay dito balay. Awang ka ngamin iteket. Da kami iti kataltalunan iti imayda. Kinunak. Kinitanak ni Lelang ket kastoy ti sungbat na. Asino ti kadwayo. Ken api nga nagadayon ti pakaselebraran ti kasangay ni Blessy ket itimet lang kaabay tayo nga ili ti balay da. Ada ka nung amin resort ti uncle ti boyfriend na lulang. So nga, ka nung agselebrar siguro birthday gift ni boyfriend na. Ken umaymet ti kiti naganak ken kwa na iti muna nga rabii. Ta ada mapasamak nga programa. Edi pa nagkasangay na ngem sumarno nga rabii agisti ka awin no sumarno aldaw agina na kami pala ijay. Then, iti sumaruno pa nga rabi, umiyang kami, sa kami to agawi diti kabigatan na. Medyo iti nagtutulagan nita, kasi nga ti kapaot ti pinay-reservada nga reservation, iti, kapaot ti reservation da, iti nasaong resort. O may kadimit ti kaya na yat mo nga ni Lowe. Da kami nga rin pati nagtutulag, iti may da dito balay. Ala. Saan ka nga palwila na pokngim? Agan anad ka. Anadam ti bagim. Saan ka nga? Tumultulad ka rin sa bali dita nga. Amumunti kayat mo sa wen. Adad ta di kita'y naganakabalasang. Nga ita pinanawang metlaeng ti nakaputot ken kwa nakit kakaasi. Panpanunuti man ako nga. Dududwata. Kaya't kuman niya liklikan niya da kamatin keng katikastoy ngem. Saan ko nga maliklikan? Manganta. Maulit ti pasamak. Makaluwa ti apok nga bakit? Manong Robert. Lelang. Amok nga pa panunutin ng data. Saan ko nga kayat nga maulit pa eh? Ti pasamak kanya kitag balinto nga anak ko. Saan ko nga kayat nga siyak tumet nga apo na abakit ti makaludon na ket saan ko nga maipaay. Dahil di pagribing aking kuana. So nga, saan ko man nga ulitin pa eh? Amok nga masaksaktan ka. Masaksaktan ka lelang. Ngemuri siyak. Adad na nga siyak ti masaktan. Madudug tiriknak nga makapanunot iti nagbanin nagasat ko. Ket ulitek ti agyaman ken ka. Agyaman ken ka iti panangipay mo ti pamatig. Ken panagrigrigat mo para kanyak. Naglabas pa di gini aldaw, manong ko. May salaingin ni aldaw, mapang kami nagatendar iti selebrasyon, ti kasangay ni Blessy.
Ngemididay di nga malem, emay ni Lowy, iti pagtengan mi. Naliday detoy, nas daawak no apay nga naliday. Apay nga naliday ka. Ani ayat ipaglidlidayam. Kinunak, pinilit natin misem. Simmaruno di gito nga balikas nga nagaon iti bibig na. Revelita, sa anak nga, makasurot iti panakaselebrar ti kasangay ni Blessy. Anya, apay, sana nga datayo ti nagplano tapno ti kastakit agkukuyog tayo nga mapan. Asin to pa nga ti kadwak. Nasisiyat lang nga din niya, uri syakit saan niya mapan no saan kamit nga umay. Ngimaping amin. Inimtuod ko, Manong Robert. Adat yung ospital ni Mama. Imatake man ti sakit na. Kit, amangan tagpaot ti ospital. Kay sir-sirik milayang iti bigat. Tsak kaya panawan ti mama, ni mamang ko. Aglalo awan ti sabali mang istimar keng ko ana. So nga please, Rebelita, maawatan na kuma. Maawatan na kuma. Mapangkalatan kumuyog. Kababayin met iti best friend mo nga ni Blessy, no? Saan ka nga mapanggapo kanyak? Uri kasano ti ayat ko nga umay. Adada nga, sa anak tumitlay nga makapag-concentrate no naragsak no pampanunutek ti sitwasyon ni Mama. Maawatan na kuma. Pangaasim. Kiti daddy nga desisyon when padamag kanyak ti kayanayat ko nga ni Lowy. Nga saan niya makakuyog ka na kami para iti selebrasyon. Ti birthday ti best friend ko nga ni Blessy. Nupay kasta nagtulag kami nga mapanaklat ta. Ore no siyak laingen. Ore no saanin niya kumuyog pa isuna. Diyak ninamnama pagayam ko nga dati panagtulag dalaw weekend ni Blessy. Kabigatan na detan ti aldaw nga panagrubwat mi kuma nga mapan ejay ilukusur. Agalasutso pa ilaing iti bigat. Edi addan da Blessy ken ti boyfriend na nga ni Adrian iti baday mi. Taumaydak ka no sukunen. Ngamin na ipakaamon ni Lowy nga sana makasurot gaputad da iti hospital ti inana. When kabsat ko. En pakadanak nga rod ni Blessy ken ni Lelang ko. Nupay awan ni Lowy nga kayanayat ko, simuro taklatan, iti biyang da Blessy ken ti boyfriend na nga ni Adrian. Kablawan tayo, digiti sa balipay nga viewers tayo, ni Evangeline Ricaccio Ritumban, ni classmate ko nga DJ probinsya ti Ilocosur. Kastameten ken ni Domingo May. Nagbubuya tay abalayan mi nga ni abalayan Lando Barot dita Isla ti Hawaii. Thank you very much abalayan. Kumusta kayo? Amin. Ni Apo Kapitan Generoso Palomares, Kap Bayaw. Thank you very much. Ito nagbibuyam na kabraawak, te kasinsing ko, nga pisiti puso na ni Marjorie. Ken kastapay, pagyamanan tayo, di kitay sabsabali pa nga viewers tayo, ngayon unan nga kinablaawan tayo. Kastameten nga pagyamanan tayo, di kitay sponsors, ti programa tayo tinapalabas. Thank you very much ken ni Ma'am Meli Espirito, manipo diti Iba Beach, Hawaii. Thank you pa ken ni Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Kablawan tayo, digiti Tamayo family, ni Auntie Isabel Tamayo, ni Miss Elizabeth Tamayo,
ni Mrs. Edita Takata ken Mr. Ernesto Takata di tamet laeng way paho. Kasta pa nga agyaman tayo di CLJ Store nga masarakan iti Batak Road, Barangay 22 San Nicolas. Thank you very much Mr. Jaime Perdonio ken Mrs. Celia Perdonio ken happy birthday Mr. Jaime Perdonio. Kasanga iti daytoy nga aldaw ken kablawak pa iti happy birthday ni Mr. Bobby Tabulog iti Dolores Paway, Ilocos Norte. Kastameten nga agyaman tayo iti Metro North Insurance and Surety Agency. Para kaditi kasapulan nyo apo iti Nine Life Insurance nga kas iti comprehensive ken TPL ken aminen nga kasapulan nyo para kiti government projects iti entero apagilian. Serbian na kayo ti Metro North Insurance and Surety Agency nga masarakan ti opisina na iti City Tower 2. Wino City Land Tower 2, Malate, Manila. Babeng kini Dory de la Cruz. Kastapay, nga agyaman tayo kada Mr. Chris Roma kani Mrs. Chris Roma iri Iba Beach, Hawaii. Mr. Jewel Centillas, thank you very much, di Tamawi, Hawaii. Ami Ancheta, maraming salamat po, Stockton, California. Ni Miss B Fiesta, thank you very much, Miss B Fiesta, Honolulu, Hawaii. Thank you very much kani Ma'am Carmela Walker, iri San Diego, California. Thank you very much kani Hazel de la Cruz Alonzo, nga day Las Vegas, Nevada. Thank you very much pa kani Erlinda Ferminhood, nga taga Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken thank you iti Kalawagan Belisario Farm nga kukwa da Mr. Dado Belisario ken Mrs. Janet Belisario iti Baresbes, Dingras, Ilocos Norte. Daytoyen tinurure digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adung diri nakapadas ken napnek tinda panagnaed ken panagpasyari di Frexons Beach Resort and Hotel. Adan day ti napipintas nga air condition na kwarto, para kada kayo ken ti pabilyayo, pakairamanan gagiyem yo. Mangig ti awing ti baybay, kastamet ten ti pakasalibukag rik ng angin. No kayat yumet ti agpasyar ken nagpiknik, adan da ka rin ti nalalawa nga cottages, nga adan pa ti video okay apagliwliwan nyo. Frexons Beach Resort and Hotel, masarakan ti barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Lauden ti Fort Ilocanja Resort Hotel. Para ti reservations, tumawag di cellphone number 0920-8426-633. Kukwa kinimatmatunan ni Mrs. Heli Buyat. Frexons Beach Resort and Hotel, relaxations at its best. Panagbaybuyan ni Dayan Toralba dita Karaitan, Badok, Ilocos Norte. Ken siyempre kablawak ni Mr. Jose Agadjer Jr. ken ni Mrs. Gloria Agadjer dita Canada. Nakang kanayon niya mangbuybuya edi programa tayo tinapalabas. Kami ti resort iti probinsya ti Ilocos Sur nga nakaireserbaan no pakaangayan tinasaong nga selebrasyon. Agarup alas 11 edin, Manong Robert. Kaslasaan niya kumpleto ti ragsak ko.
Gapo nga ro ti kaawan ti kayanayat ko nga ni Lowy, pagayam ko. Ngem pinilit ko tinagbalin nga naragsak para iti kasangay ti gayem ko. Ararkusan day din ti function hall tinasao nga resort. Wen kabsat. Kay kayat ni Blessing iti uneg ti pakaangayan nangem iti beach. Ngamin amangan kanuta agtudo. Ket agbalin nga killjoy wenno saan nga napintasti. Maaramid nga selebrasyon. Madamdama pa yadda kami iti restaurant. Naidasaren digiti agkabaknang nga taraon wenno makan. Saan kami lunay nga adu nga nagsasango iti dating nga pangaldao. Ngamin digiti laeng naayaban niya mga ramid iti pannaka arkus tinasao nga venue ti kinadwami. Taltalo kami met kada Blessy ni Adrian ken Siak. Iti may isang alamisan. Nababaknang nga taraon agkakaimas pagayam ko. Mangipaniknik nga baknang ti boyfriend ni Blessy. Ngamin kukwa ti uliteg na ti resort. Wen pagayam ko. Uray digiti empleyado ti nasao nga resort ket napalalo iti panang nga address da ken kuana. No addet ibaon na agtungpal dangin sigida. Ken no agsungbat da ken kuana. Sir amin. Panagkitak pagayam ko influensyado ti pamilya ni Adrian. Uray ti taktakder na ket brusko. Amin nga panagsasauna. Naturay ngagsasao. Maisupadi unay iti kababalin wenno taktakder wenno tigtignay ti kayanet ko nga ni Lowy. Napino nga agunggunay ni Lowy pagayam ko. Uray iti panagsarsarita na. No kumababae ket maibaga nga sweet spoken ni Lowy Manong Robert. Inipanpanangan mi Manong Robert di tamanen nga matiltiliwak nga matmatmatan na ni Adrian. Dupay kasta kasla ingkal kaliwawing kulata. Saan ko nga inikikan iti anyaman na kay papanan. Mabalin ko nakket. Susuoten wenno sinsintiren nak. Ngimadda kaslapan naka rurud ko iti napigket a panangkitkita na kanyak. Kaslati panangipapan ko ket nababaak unay nga kasangsango na wenno gayem ti kayanayat na. Ngamin isuda ket babakna. No pay kasta saan ko ngayon parik na kengkwana, nga kagurak ti masansan, nga panang matmatmat na kanyak, pagayam ko. Irimalpas kami amangan, panbarko wenno imbagak nga nabanugak. Ket-ket ko ti aginana. Napanak nga ro diti kwarto nga naitudi nga pagyanak. May saak kaputaw met ni Lowy. Enlukat ko ti tawa. Kami nadaak iti second floor. Ti tawa ket nakasangoy ti laod. Dito'y nga matanawagam ti baybay. Dagiti adu nga agdidigos pakiramanan dagiti cottages. Kastamet ten at dapay net ti volleyball. Adu pa dagiti sabsabali nga nakamula iti igit ti baybay nga kasiti niyo. Kaadwan na pagayam kuket niyo. Adamit sumagmamano nga pinuon ti salaysay. Nga dagiti ket nga ayan dagiti tattao tapno paglinungan. Nararagsak digiti tao nga makitam nga di baybay. Adda digiti agdidigos, addamet digiti agpalpala. Addamet digiti makitam nga nakalinong ka digiti nakuna nga kayo.
Kaya dapay di adda ka di cottages. Adda di agayan ayat nga kikibin ang kakalabay. May matangang pa iti panaggiin na gikda. Wen kabsat ko. Dita nga nalagip ko ti kayanayat ko ani Lowy. Kompleto kumamit ti ragsak ko no. Adda ni Lowy. Ngimawan ti babaling ko kaputa. Saan namin ito mapanawan ti inaanang masakit. Noan yakit laminin ti panakailan rana nga nagsakit ti mamang na. Nakaragragsak kami kumaita. Kinun ko na kitinagem ko bayat nga matmatmatak. Dagiti daluyon nga umabot iti igit ti baybay. Nga mangitunday di pa nagtataray di agdidigos. At damit di kiti aglangoy. At dapay di kiti lumagto. Manong Robert. Hindi maumak namang matmatmat kariti tattao pakiramanan ti baybay. Enrikep kumitlaeng ti tawa. And switch on ko ti air condition. Ket ditoy nga inyeddak. Iti nakalamlamuyot akama, Manong Robert. Dita manen nga nagpanpanunutak. Ngem kaday di agundaway ti mapampanunot ko ket ti apo ka baket. Sigurado nga agmay sa ni Lola nito no Rabi. Kapurad da akmet ditoy. Sa bagay, naruwam met niya agmay sa. Ngamin, agsina kami met iti kwarto. Manmanulaeng nga. O may maturog iti kwarto. Wenno siyak ni mapan iti kwarto na. Nagasakit ti tadda ni Lola. Naawan ti lelang ko tsaka mo no kasanong ti biyag ko. Kumusta nga tangaminin ti inak? Sa dinungatan ti ayan na. Dito'y kabsat nga kasla umawaweng wenno mangmangig ko ti buses ni lelang ko. Agan annad ka apok. Diyak kumakayat na baliksin deto ingin. Diyak kayat nga maulit ti nagbalinagasat mo iti masangwana na aldaw. Balikas ni Lola, iti agpakadak nga umaya ko matendar, iti birthday ni Blessy. When kabsat ko, no awan ni lelang ko jakamon no sa dinno nga lugar ti ayak. When no ayan ko, when no jakamon no anya tinagbalinagasat ko. Dungdungwen nakunay ti apo ka baket. Ngem kadigidi agundaway malagligit ko pa iti inak. No sa dinnon ti ayan na. Apay nga tanga. Dinak man laing kalikagom mo may makita. When no, saan nakadi nga patpat genti inak? Naiturog ko pagayam ko. Ngem nariinga kidi. Addag tugtog iti ridaw ti kwarto nga ayan ko. Blessy, Rebelita, rumor ka kano? Buses ni Adrian. Manong Robert na pangkulinukatan ti ridaw. Ket anyan kabsat nga pan nakakigtut ko. Ngamin, sa bali manenti, panangkita kanyak ni Adrian. Aapay, kinunak. O may kakanota, mapang kayo di beach, when ti swimming pool ken ni Blessy. Ayaban na ka, siya kundi may ta, madaman ti pa nagsukat na iti kwarto may. Sa dino ka diti kwarto yo, may kadwalaeng nga kwarto iti diti kwartong. Dito nagtingan tayo dito aday ti dayaen dito kwarto. Kanisun ti kwarto mi. Ti kahit ito hindi kita gaabay ngem imon una nga nakapareserba iti tagabalasyo tao nga mga sariti deta kwarto. Nalawang amin deta.
Sige. Bagam ka ni Blessita, dumano naktulatan iti swimming pool. Naisot ipapanan na. Agsukatakmit laeng ketumayakon. Okay. Sige nga Rod. Bye. Kinunana sa kimidday ken nagisem. Ngemjak sinubadan tikidday ken isem ni Adrian. Sukatak, Manong Robert. Inalak ti beach towel, ket inya baday ko. Inosar ko metten ti swimsuit, nga ginatang ko para iti deti nga party. Ngamin nagsagana akmet Manong Robert amanganta, agbalinak nga kasla, di may ibagay tinasaong nga ruga. Adda da Adrian ken ni Blessy iti swimming pool. Nakatugaw da iti sangat saan damit ket di nga iti mismo nga danom. Napasungadan dak pagayam ko. Nupay naka shade ni Adrian iti di agundaway nga sumungadak. Nakaturong manen digiti rupa na kanyak. Nga kayat na sa wen siyak ti matmatmatan na. Nupay jak makita ti bukel dagiti matana. Sidiga kiti ayanda Manong Robert. Naklaatak gaputa adagayam basit alamisaan. Iti sango daw wenno sikida. Ket adda nakaparabaw nga serbesa. Agin inom da Adrian ken ni Blessy. Oh friend, lukatami ti may sa abute ta uminom kamet. Kinuna ni Blessy. Si maruno ni Adrian ket kinunana. When met kami? Amum. No makainom ka kas pagarigan. Ket agru si chik when no lumabaga ti rupam. Adad dapay nga rumwar ti kinalapsat mo. Kinapintas mo Revelita. Kinuna ni Adrian nga kasla sabali ti isem na. Imisi makmet nga mapilpilit ket sinumbata kita. Saan? Saan ko nga mo ti uminom? No nilowi ket di pay aginom siyak to ket din. Kinunak. Simungbat ni Adrian ket wow. Lowy again. Talaga nga nagasat ni Lowy. Kinunana sa nagpalakpak ken arig na naggarakgat. Urimet ni Blessy ket nagkatawa. Iti nagbali na balikas ti kayanayat na nga ni Adrian. Diyak kayat nga labsak wenno. Agbisyo ak. Nga di met agbisyo ni Lowy. So nga sorry na lang ha. Kinunak. Kagiddan ti panangikat ko iti niyabaday ko nga tuwalya pagayam ko. Ditan niya adadda nga nakita tinaerteng nga rupa ni Adrian nga nang matmat iti pakabuklan ti bagik. Ngamin nakaswimsutak iti dedi nga gundaway. Gapu iti dedi nga panang matmatmat na kanyak pagayam ko no pay jak makita gapu nga rod na nakasuot iti shade. Indisok nga tuwalya, wenno indisok ti tuwalya, ket nagdardarasa kon nga timmapog iti swimming pool. Irigada kiti danom ti swimming pool Manong Robert naglangoy-langoyak. Ken kinay kayat ko alikodan nida.
Ngamin talaga nga kasla maininsulto ak. Edi kanayo na pa ng matmatmat kanyak ti kaya na yat ni Blessing nga ni Adrian. Diyak kaya tatutupan. Wenno diyak kaya ti mangipakita ti anyaman niya aksyon. Nga mangiparik na kengkwa na kagurak ti panang matmatmat na kanyak. Pakiramanan nen ti panang isisem na kanyak. Nga no dumakit kumidday pay. Isu nga, enya dadaklatan ti naglangoy-langoy, ken immadayo iti ayanda. Agingga nga nagtimek ni Blessy ket kinunana. Rev, umayak meten, duwatang aglangoy. Ibusik laingin diti, may isang abuti nga linukatan ni Adrian para kanya. Kinunana, o sige, kinunakmet nga, pulos nga jak kimita ka nakwala. Idi umay ni Blessy iti swimming pool pagayam ko. Jak ekspektaren nga uray ni Adrian ket umaymet iti swimming pool. Danom ti swimming pool Manong Robert. Kasla iranranta ni Adrian nga lalailwen ni Blessy. Wen kabsat ko. Ararakupen na pasaray agsinango da pasaray mapan. Ni Adrian iti likod na. Ket agagkan na ti teltel wenno tinged ni Blessy. Gapoy ti deto'y pagayam ko kasla sa baling arik na ti umapapay kanyak. Wen, aglalo lang aruden idi agin nagekda Manong Robert. Isungeng kedengkon ti simang at Blessy, umuna na akon ta kahit kun ti agdigos iti banyo. Kahit ko nga isaganan ti pagarwat ko. Ken siguro risi ka. Masapul nga mapangkantap nun maurnos na kanti beautician mo. Kinunak. Saan nga nasken nga agpa hairdo ken nagpa-makeup. Kaya't ko ti simple nga dumatag wenno sumango ka di bisita. Diyak kayat ti naka-makeup. Amom saan ko pa nga kayat ti aggown. Ada ginatang kong arwatek nga simple laing. Leggings ken may isang blouse. Sulaing ti usarek. Ken gimatak meten na iti usarek nga sapatos. Babalin niya foundation laing ti payaplikar ko iti rupak. Saan niya kaskarisab sa bali nga kaslada metlen man makurunaan niya rayina. Kinunana sa nagkatawa. Saan niya simong bat wenno saan na nagbuses ni Adrian. Ngembayat ti panagpimpinukaw mi ken ni Blessy. Inyad adadda naket di ti manglalailo, iti gayem ko nga kayanayat na. Nga nangitunda kanya kini panagdardaras ko na pimanaw, iti swimming pool Manong Robert. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal!
Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Sidi panagbuy-buya ni Fuel Elorac Balduvi or Fuel Carol Balduvi. Thank you. Pagayam ko iti panagbuy-buya iti programa tayo Tina Palabas. Nagdiretsuak nga ro iti banyo ti kwarto. Wen pagayam ko. Dita nga, nagdigusakon gaputa, kayat ko nga may saganak met tibagik. Diyak may kayat nga, maudiak. E di lang nga, di umatendar iti programa, e di birthday ni Blessing, no pa'y kinunana nga, simple laeng tiyarwat na. Ngamin Manong Robert, e di mapagtutulagan mi kadalowi, kanda Blessing kani Adrian, ti panagselebrar mi iti birthday na iti dito nga resort. Insaganak met ten tibagik. When insaganak tibagik, tadyak kayat nga mapabainan, ti kaya nayat ko nga ni Lowy. Amangan no, aglang lang nga aktukit di nga ignorante. When no saan nga maibagay iti nasao nga programa, when no pa nag-uumon. Kabsat ko bayat ti panagdigdigos ko, saan niya may kat ti panunot ko? Ti aramiden ni Adrian, iti kaya nayat na pagayam ko. When kabsat, ti panangar-arakop na, panangagagik na iti tel-tel ken tinged na ken pasaray. Arakupen na ket aglips to lips da. Talagang sa bali ti ugali dito nga Adrian, no, idasdasig ko ken ni Lowy. Ni Lowy ket napino nga gargaraw. Dita nga nalagip ko manen ti karikanyak ni Lowy. Nga kayat na nga natarnaw. When no awananak itimulit. When no tay kunada nga birhenak nga idatag na iti altar. Nalagip ko manen ti panangikarina kanyak nga apaman nga makapagturpos iti kursuna kina inhinyero. Ket agkalay sa kaminton. Ken saan na kayat nga ikutan ti kinababae, aging nga saan na malpas ti kalaysami. May sabali unay ni Adrian, gaputanukit kitaek, narasok ni Adrian. Nupay saan met, no saan kumet akayat nga olbuden ti bagik. Nga adda sabali nga daldalanen, tigriknak nga makakitkita iti aramiden ni Adrian, ken ni Blessy. Aglalo iti adda kami iti mismo a swimming pool, Manong Robert. Alisto ti panagwirret ti pagurasan. When kabsat ko, pasado alas 5, napasen ti panagarwat ko. Namin na doon nga, kinitak ti lang kiti sarming. Edin rantak nga arwatek para iti kasangay ni Blessing. Rimwara kon, gabot ako na ni Blessing, eksakto alas 5, mangrugin ti programa.
Gaputa, early dinner nga rod. Ken kastamit din nga sana kayat nga may bayag ti programa, gaputa. Agsubli iti Ilocos Norte. Dagiti naganak ken kuana ken kakabagyan na. Nga agatendar iti nasao nga selebrasyon ti kasangay na. Napanak nga ruden iti venue. Adun ti tao. Addan digiti taga norte nga sangaili pakiramanan digiti naganak. Ken ni Blessy. Madamamet ten ti panagtukar ti banda nga naimbitaran wenno na arkila para iti nasao a selebrasyon pagayam. Madamdama pa'y addan ni Blessy. Addan ti agkasangay. Addan ti mismo nga naaramid nga entablado ken naarkusan ti adwa silaw ken sabsabong. Napanak met iti maysa nga lamisaan nga sa anunay nga adayo iti entablado nga ayan ti pagayam ko. Jack ni namnama kabsat nga di sumungad ni Adrian kadwanat sumagmono nga gagayem na. Nga iti mismo at table ko ti mayanda. Agnerbyusa kiti day di agundaway. When, awan ni Blessy tada nga rod iti entablado. Idinto nga siyaklaeng ti may isango kadakwada. Saan ko nga amamu di kakadwana nga madamit babae? Siguro ket kaayan-ayat met. Dagiti, gagayem no kabarkada na. Adaddan niya kasla alusi isinak manong Robert iti agtugaw ni Adrian iti abay ko. Sana pinagtugaw di gagayem na iti sabali at tugaw. Madamdama pa'y imayen di agserbi nga waiter ken waitress. Ket imay da nagipan iti beer. Nga mididisuda ti maysa nga beer iti sangok nagwingi-wingak. Saan? Saan ang agininom? Kinuna. Ni Adrian tinagbuses ket kinunana. Apay nga di mo padasen. Wenno kayat mo ka diti red wine? Di ti pang babae. Tapno ma-feel mo ti celebration di best friend mo nga ni Blessy. Kinunana. Kas ko nakitayan nila dati di swimming pool. Saan ka ginom? Gapot ti kaya nayat ko nga niluwi ket saan nga gininom? Kinunak. Nagkikinita di kiti gagayem ni Adrian. Ket madamdama pa'y ay mga friends. Best friend ni love ko, ni Blessy. Nagkaklase da di adada iti high school. Nagkaklase met the Blessy ken ni Lowy nga boyfriend na iso nga natulag nga umay kami dito eh. So, sapay tagbalin mo ito pagayam yun ni Revelita. Nagtunged, di babae ken lalaki nga gagayem ni Adrian, pagayam ko. Sinitsitan na ti maysa kariti waiter, mga lakaman iti red wine ken glass para kini Revelita. Masapul nga uminom met tapno ma-feel na nga kunak ti selebrasyon. Ti birthday ti gayem na. Kinunana, Manong Robert. Madamdama pa'y addan ti waiter nga bit-bit na ti maysa nga red wine ken kastamit ten baso wenno wine glass. Nakalamlami isti na sao nga arak. Ngamin nakaipandeto iti maysa nga stainless nga tidog nga jakamon no anati pangawag ko Manong Robert. Edi may disuna ti baso klinukatan na ti arak sana kinargaan. Kinagpaisuna met ket di Manong Robert saan nga dayto iti damo nga sumimsima kiti arak. Kang runan na iti red wine. Ngamin at damit ten, di iti party nga napnapanak, nga napadasak ti minom.
E di makargaan nati basok ingato ni Adrian tibute na sanak kinita. Cheers. Piniring nakabsat. Intinggal ko nga rod ti basok inibute na. Ket dita nga nagtultuloy ti panang perperring na kanya. Agingga nga inyangad kon ti basok nga nakaikargaan ti red wine, Manong Robert. Pinapuputan ti panagtulid ti oras iti Dedi Agundaway, kabsat ko. Nagudwak siguro ti nasao nga arak. Ken kastamet ten, nakaadu akon kadagiti mapulutan. Saan kami nga ruden nga timila anangan. Gapot na nagtultuloy ti panaki dangdanggay ko kadagiti barkada ni Adrian. Diyakam mo ta naganasakmet. Adda digiti gundaway nga ismannak ti adda tindeblado a pagayam ko. Sana ag-thumbs up. Nga kasla kayat na nga sawen nga enjoy. Kinungkunana. When Manong Robert, nakaaduk tim minom ngem sa anak met paidi anabartek. Idita awagan nak ti MC iti entablado tapno di kasta mapangkuited ti mensahe ken ni Blessy. Awagan tayo man ti best friend ti birthday celebrator tayo nga ni Blessy Ramos. Tapno may metmangted iti birthday message na iti best friend na. Awagan tayo ni Revelita. Kinunanak it nagpapalakpak da Adrian ken iti sabsabali pa nga adda iti mismo nga table ni. Gaputa mabainak nga mapabainan ti pagayam ko nga birthday ken ti MC. Timmakderak manong ko ket napanak nga rod iti tablado. Nagtakderak iti aking kanigid nga si Kigan ni Blessy. Wen kabsa. Igem ko ti mikropono ket kinunak nga naragsakak para iti panagkasangay ti best friend ko. Ken agyaman na kiti Dios ta nagkita kami manen. Ken saan pa nga basta nagkita gaputa. Ti panagkita mi kalpasan tinonday nga panawen, ket asidegen iti kasangay na. Nagyaman na kini panang imbitar na kanya, ket kinunak nga ikarkararag ko iti Dios. Ti adadupay nga kasangay para kenkwana. Ken sapay ta bendisyonan ti Apo. Saak nagyaman. Kastalaing ti kaababaken kasimple ti amok nga inbaga. Ngamin ket napalalo nga nervyos ko iti Dedi Agundaway, Manong Robert. Nagtultuloy ti ragragsak. When Manong Robert nagtultuloy ti selebrasyon. Addan dagiti naggaawid ngem ti grupo mi kada Adrian. Ket awan pe tiniuray may sa anakisay. Nakaaduak meten iti nasao nga red wine. Ngem saan kumet nga ibagaan na barteka. Kalalay nga nalaing. Idi malpasen ti programa at darigiti nagsasala. Bimbabamit ten ni Blessy iti nablado ket imay iti mismo nga lamisaan mi. Nagyaman akpagayam ko ta inpan na titugaw na iti nagbaitan mi ken ni Adrian. Nagtultuloy ti inom. Panagsangpet ti adu nga serbesa ken kastamet ten mapulutan wenno makmakan. Agingga nga makarikna ako niti panagsugel wenno pan nakaturo. Mabalin nga bungan ti ininom ko ngem sigurado nga sa anak netpay anabartek. Ngem tilaing mariknak ket isu iti panagsugel ko, Manong Robert. Blessy, Adrian, friends, muno na ako niti kwartok. Madin sakit diti ininom ko.
In panbarko. Uy, api, anya ti ubra mi ti kwartom ket awamet ni Lowy. Di na kami kayat nga kasango. Engkantyaw manen ni Adrian. Makaturturog ak naminin. Sa anak nga sanay nga agpuyat. Nadaki di balay mi. Alas 7, naging gano'n ti alas 8 ket maturog ako. Kinunak ngayon pa ba? O sige, palubusan yun. Namingkat talaga nga saan niya naroon tigayin ko nga puyat. Amok deta. Manong ko sakbay nga pinalubusan na kuno pinalubusan da. Kinargaan ni Adrian ti basok ngem adubas sitin kargana. O sige. Tapno mapanggan. One for the road. Kinunana. Inyawat na tinakargaan iti red wine nga wine glass. Inawat ko men. Timakder da amin kat intayag da di kiti baso da. Samin pukaw iti happy birthday blessy. Gapurik sa bilin ni Adrian. Kalpasan tira sa nga panangibagami iti happy birthday blessy. Inyangad mi di kiti inumen mi. Serbesa kadakwada ay dinto a red wine kanya. Manong Robert. Madamdama pa'y pagayam ko, ada ako niti uneg ti kwartok. Wen kabsat, ada ako niti uneg ti kwartok pagayam ko. Saan ako niya, napanitiban niyo. Saan ako na nagdigos, gaputa, talaga nga makasugsugela ko niti day di agundaway, Manong Robert. Inikat ko lang ti arwatek, kalpasan nakit. Inyusok ko ti pangturog ko nga, 90s, Manong ko. Dita nga inyedak ti bagik, ket jak na puputan, naala kon ti tuturuga, Manong Robert. Pagayam ko nalukaga kiti kaadda tinagtugtog iti kwartok. Wen kam saan? Sino nga tatlo may dito eh? Mga no ni Blessy. Mga takayat takbela yung kasarsarita. Nagsasarunod itugtog na nga kasla emerhensya unay. Bimangon akmet pagayam ko. Imasidega kiti ayan tiri daw. Ininot ko ngayon lukat detoy. Ngemi di mailukat ko kabsat. Simrek ngayon sigida ti may nga tao. Ket ditoy nga pinalikod na. Kenkwana. Saan ko nga malasin gaputa? Nakabunete. Manong Robert. Dita kabsat nga ginuyod na ngayon pan iti switch ti silaw. Inidep na di iti silaw iti uneg ti kwarto pagayam ko. Kayat ko ti agikis ngem. Kaslaad na nakatudok wenno nakatutok iti bakrang ko. Iso nga naalak ti nagbuteng. Manong Robert kalpasan nga naidep ti silaw, linamoten ti sipnget ti sibubukil a kwarto. Dita nga ginuyod na ti tao nga simrek. Nga inpan iti katre nga bimangunak. Kabsat ko amo kidin no anya ti rantana. Kayat nak nga ramisen. Malagip ko ti arwat ko nga may salay nga 90s. Wenno pang turog ti may sa ababay. Nga babayan iti dayto yung arwat ko ket alistunak laeng nga magundawayan. Pagayam ko gubway pa'y ti mabalin nga epekto tinom ko, kasla awan ti pigsak. Wen Manong Robert, awan ti pigsak, tapnon ti kasta proteherak ti kinataok wenno kinababait. Madamdama pa'y Bumbo Robert na ingato ng tinaitis ko. Ket dita, nga ibababanan ti apot ti kinababait. Jak makaikis, awan pigsak pagayam ko. Agingga nga kinayang na digiti dua asaka.
ket nariknaklatan ti apges winuot-ot. Iti mismo a kinababaeg, Manong Robert. Papagayam sante yung nga may lipas, nga ibasa, deto'y surat, nga nakay palaunan ti pakasaridan ti biyag, ni pagayam tayo Rebelita. Ngayon kasanganan yun tayo pakada, kablawak na iti smaududi nga viewers tayo ni Roden Frialde, iti Manila. Thank you very much. Ti panagbibuyam. Ti kasinsin, kaanakak nga ni Marites Ganyo Arios, nga dami ti Isla ti Hawaii. Thank you very much for watching, kaanakan. Ni Erlinda Sales Perminhood, dita Pasukin, Ilocos Norte. Maraming salamat. Iti panagbubuyayo. Padaanan ninto nubigat, ti panakaituloy nga may basa ti pakasaritaan ti biyag, ni pagayam tayo Revelita. Anya ti agbalin nga gasat na, iti detoy panakarames na. Iti uneg ti mismo a hotel, wenno resort, nga nakaselebraran ti panagkasangay ti pagayam na ani blessing. Awisan ta kayo, kadanggay mi into nubigat, parit sa balin tupay parang ti programa tayo, tinapalabas. Dahil nga rin ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kaya doon tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malem, ti Martes tayo amin sa mapada, agyaman kam ti inkay, panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.